فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على سيد الأولين والآخرين، نبينا وأسوتنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم في سورة فاطر، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا، ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. وقال سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه: الناس نيام، فإذا ماتوا انتبهوا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، وبعد. Para dane pengelingsir-pengelingsir, sesepuh-sesepuh, tokoh agama, pemuka masyarakat yang dewek tiang hormati, muliakan, hadirin jamaah Majelis Taklim Masjid Ulil Albab, laki, bini, lingsir, anom yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pertame-tame silaq yat sareng-sareng bersyukur leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih pelungguh sami tiang tican irup siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih tican belo umur. Masih tican sehat wal afiat. Masih tican taufik hidayah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga alhamdulillah, atas izin Allah, tiang pelungguh sami bareng-bareng beriktikaf di Masjid Ulil Albab. Beraran ulil albab. Uli artin apa kenen uli? Uli montor bahasa. Uli. Uli montor. Wah, pelungguh jaket ngartian. Oli aran no. Ai oli. Lamun uli, uli, kadang bahasa Sasak beuli-uli te. Side baruq penggitan. Uli. Hadir ngaji baruq to leq Masjid Salbi. Uli. Apa kenen uli? Iya, iya. Uli. Iya, wahane. Uli. Laguq lamun bahasa Arab, lamun uli, ulil, ndeq kenen olin montor jaq. Ndeq kenen uli auq jaq. Uli artinya orang-orang yang mempunyai, artinya. Al-albab, albab. Ada emparan kena jilbab lah. Albab, orang yang mempunyai kecerdasan. Dengan saq berakal. Ulil albab, ye masjid saq isi nanuq dengan penter doang. Ye kena, no. Ulil albab, masjid saq isin anuq dengan cerdas doang. Amin bahasa. Amin, amin. Ndeq kena amin, jebret dengan milih bungul. Alhamdulillah. Nah, ye kena, nah, ibu-ibu. Adeq saq cerdas, cerdas dalam kebagusan. Sengaq lamun kelebihan cerdas, ngakalan nin teparan. Caket ngakalan, ngakal, akal. Kelebihan akal, akhir cerdas di dalam keburukan. Na'udzubillahi min zalik. Taon doang, tao teloq manok batur. Taon doang, tan ganggam gasapen. Taon doang, be sandal saq solah. Cerdas pacu aran. Nggih. Taon doang, piran dengan lueq tabungan, lueq kepeng to dalem lemari. Nah. Cerdas, laguq cerdas saq lengeq. Nah, ye awinan ulil albab. Cerdas, penter, insyaallah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sengaq ye ciri-ciri Rasulullah mah. Empat ciri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidik, amanah, tablig, fatonah. Napi kenen sidik? Jujur. Ye saq sulit akhir zaman, nggih? Sidik, jujur, dengan penter lueq, laguq dengan jujur sekediq akhir zaman niki. Nggih. Ye saq sulit. Saq kedue, amanah, menomasi amanah. Lueq dengan taot percaya, taot nitip laguq saq tetu-tetu amanah. Nike selapuq tembat-embat, selapuq tekikis-kikis, selapuq tebait-bait, ndeq amanah lueq dengan akhir zaman. Kotak amal. Kepeng masjid. Beras raskin. Aneh. Kepeng datu. Ya Allah. Kadang tamaq proposal, milik proposal, pire unin, 50 jute unin. Ape dateng pondok 15. Emang sulit akhir zaman, saq teparan aran sifat Nabi niki. Jujur sulit, ibu-ibu. Amanah sulit. Nah, iye wah cirin-cirin dengan beriman, no. Dengan saq sempurna iman, no, adin jujur. Kedue, amanah. Ketelun, tablig. Tablig artin mensampean. Ape saq wan terimaq bilang Rebo mun amalan. Ape saq mun terimaq bilang Rebo mun ajahan, iye aran tablig. Nah, saq keempat, jaq fatonah. Fatonah artinya cerdas. Cerdik, cerdas. Mun taoq doang mbe saq penting, mbe saq kurang penting, mbe saq ndeq penting. Ye sulit mangkin. Nggih. Ye teparan aran skala prioritas aran anu bapak-bapak, ibu-ibu. Saq yat gaweq no araq saq penting, paling penting, penting, kurang penting, ndeq penting. Saq perlu tiat gaweq no mbe saq paling penting. Baruq saq kedue saq penting. Saq ketelun saq kurang penting, saq terakhir saq paling bengkes saq ndeq penting. Nah, manusie saq akhir zaman, lueq mangkin niki akhir zaman, gaweq saq ndeq penting mun tinggalan saq penting. Nggih. Mun tinggalan saq penting. Ngaji penting atau ndeq? Paling penting. Paling penting ngaji niki. Ie sangut akhirat. Laguq kadang iniq bilin. Tinggalan. Mut gaweq saq kurang penting. Angkaq ape basen Sayyidina Ali, ibu-ibu? Endang basen Sayyidina Ali. Napi basen beliau, "An-nasu niyam. Fa idza matu intabahu," basen Sayyidina Ali. Napi maksudn Sayyidina Ali bebase, "An-nasu niyam"? Manusie no lueq tedem, basen Sayyidina Ali. Tedem. Tedem, wah. Walaupun lueq manusie ngase, laguq tareke ngente tedem. Bu, lamun tedem no, ape poroq te? Hah? Lamun tedem no, ape poroq te? Kerok. Ape endah? Beripi. Ape endah? Ngentut basen. Ape endah? Ngaok. Ape jage mun kaok? Kon saq ngaok kan? Nggih. Nah, bebase Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajhah, "An-nasu niyam," manusie no lueq tedem. Saran dengan tedem no ngimpi poroqn. Ngaok poroqn. Saq kurang-kurang penting wahane. Nggih. Piran taun ngase manusie no, basen Sayyidina Ali, "Fa idza matu." Apabile pade wah mate. Apabile wah tame kubur, intabahu, ye ampun pade ngase. Mbe temakaman te kubur ape? Kong Rondon. Kubur Goaq. Manusie lueq tedem, basen Sayyidina Ali. Laun menuah teponggoq jok kubur Kuang Rondon, ie tot ngase. Menuah tejauq jok kubur Oaq Goaq. Oaq. Goaq. Lamun wah tejauq jok kubur Goaq, ie taun ngase. Lamun menurut ite jaq kebalik. Lamun menurut ite mangkin kenyengken tengase, lamun tuah tejauq jok kubur, ie ampun tedem. Menurut ite. Laguq Sayyidina Ali bebase, "An-nasu niyam." Manusie no justru lueq kenyengken saq irup, ie taun pade tedem. Fa idza matu, lemen wah mate, intabahu, base. Ie taun ngase, ie taun sadar. Apaq mun sadari, apaq mun ase sadar bahwa selamen irup Ternyata saq penting menurut agama, paling penting ndeq gaweqn. Saq mun paran penting siq nie justru ndeq penting, kurang penting menurut agama. Apa unin dengan barat, life is choice. Hidup itu adalah pilihan. Maaf. Demen serep jelo doang mangkin. Napi basen surat Al-Mulk? Melem selamet dalem kubur. Laguq ndeq muah bae pite. Kunin surat Al-Mulk. Surat Tabarok. Penting atau ndeq? Musanter penting kan. Laguq kadang maaf, demen malem ite jarit manusie. Demen jam 8 wat saq jap galang surat Al-Mulk ndeq teman bace. Saq mbe penting, tedem penting. Tedem mut pentingan. Lamun surat Al-Mulk, surat Tabarok ndeq penting. Laguq lemaq demen wah leq kubur goaq, leq kubur kuang rundun, baruq nyesel. Mu ternyate saq ndeq kebace, saq ndeq kepentingan, mu ie penting. Tedem saq muk pentingan, mu ndeqn saq penting laluq. Batur bajang separo. Lamun ngaji, bace surat Al-Mulk kemalem, ndeqn penting. Laguq lamun bace status, be-TikTok, be-YouTube, sampai jam 12, sampai jam 1, ie mun paran penting batur bajang. Ndeq kuah suruq kene tetu. Araq meno haq toaq demen be-TikTok. Ane anu araq. Araq saq toaq-toaq demen be-YouTube. Ane nani kata. Oh, YouTube pengajian. TikTok pengajian. Nah, ibu-ibu, piran ngase manusie laun lamun wah mati. Berat laluq naran surat Tabarok, padahal lemaq ie yen pite pertame. فإذا جاءك الملكان الموكلان بك. Nanin dateng due malaekat yaq sambang. وهما منكر ونكير. Malaekat saq pertamen pasengan Mungkar, malaekat saq keduen pasengan No, ibu-ibu. Tedatengin siq malaekat baruq tengase. Mbe taoqm surat Al-Mulk, mbe taoqm. Maeh kembeq lete petek, maeh surat Tabarok, mbe taoqm. Ape unin nani pete ke? Mulai ejaq nu baun TV taoq congok mesin ndeq pete ke. Lemari taoq congok masih ndeq pete kempompoh ke. Surat napi aran? Surat Al-Mulk, Al-Mulk. Atau surat Tabarok. Ini terpal kadu ibu-ibu. Mengirin nu bau tereng ton melinggih. Alhamdulillah. Iya, ton Maidah. Nggih, ilaq bae. Mbe taoq nan baun terpal, baun tereng. Pokok ndeq beiwaq kedoang. Allah Akbar. No, ibu-ibu, mangkin harus tebedoe prioritas, embe penting, embe kurang penting. Iye, yat pejulu. Embe saq penting? Saq penting menurut Al-Quran, iye paling penting. Saq penting menurut hadis, iye yat utama, utama. Saq penting menurut ugama, iye yat pejulu. Dendeq saq menurut nafsu entah. No, adin saq sadar, eleq mangkin eleq tesadar. Dendeq tebakat isiq basen Sayyidina Ali. Piran taq saq eleq mangkin, iye gune tengah ngaji, adin taru sadar. Embe saq penting. Musai yaq ngaji eleq jam 9 kemalem sampai jam 1. Ndar, lamun be-HP leq jam 9 sampai jam 1 araqan. Aneh. Sambe penting jari. Sambe penting jari Quran atau HP? Ane iye model manusie. Bakat atau ndeq siq sebasen Sayyidina Ali? Belet. Allahu Akbar. Ane iye sifat manusie. Nggih. Lamun penting no pasti tunggu ni, ibu-ibu. Tiang laeq bedoe guru masih saq ibtidaiyah, masih ke SD. Araq guru nike leneng taoq naran Pak Kasim aran. Sanak nisi Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ibrahim almarhum almaghfurlah, Pak Kasim. Napi basen Pak Kasim? Yang datang wakil presiden, Pak Sudarmono SH aran laeq. Wakil presiden tahun 93. Pependes laeq leq Puyung, lapangan Puyung. Yang liwat Bapak Wakil Presiden. Tesuruq piaq bendere. Bendere kadu layang merah putih. Terus jari danden tereng. Jam pire liwat? Jam 11 kelemaq. Jam pire tesuruq nganjeng? Jam 7 kelemaq. Pak Kasim wikan badeqn. Jam aran ndeq jelas piran naq liwat. Laguq jam 7 wat saq cengiq to eleq rorong. Mbe jeqen wakil presiden 93 pependes aran. Sebilang montor liwat, iye doang mut paran. Hei, menintat. Ndeqn iye unin. Urung te. Momot nganti. Demin liwat ruen mobil solah. Ih, mutangkat bendere. Ndeqn iye unin. Alik tebur. Ape tiang bait pelajaran? Memang orang penting itu ditunggu. Laguq lamun ndeq penting, baut ndeq tunggu. Arah piran saq dateng. Tapi kalau orang penting ditunggu. Sembahyang penting atau ndeq? Penting atau ndeq? Ya ketua nem. Pelungguh tunggu sembahyang atau sembahyang tunggu pelungguh mah? Aneh jawab kan. Sai penting angkaq, sembahyang penting atau diriq em penting? Mbe saq solah? Ite tunggu sembahyang atau sembahyang tunggu ite? Mencoba endeng selama ni, sai penting jari? Ite penting jari. Ite tetunggu siq sembahyang. No. Adang batur jam 5 ndeqman sembahyang asar. Jam 5. Wah pire sejam tetunggu siq sembahyang, sembahyang tunggun. Ilaq. Lamun taq mule tunggun sembahyang, lamun taq mule tunggun aran sembahyang niki, sendeqman ngebanggang wat saq tunggun, ie aran dengan nunggu. Baruq becerite. Cengiq tempat jam leq Roro nganti aran Pak Sudarmono. Siq penting. Engkah ie ampun manusie niki lamun leq zaman sahabat laeq. Sahabat. Imam Abu Hurairah tesebut di dalam kitab, lamun bejumat jam 7 wan saq berangkat. Imam Abu Hurairah, usul ni leq Tuan Guru, Tuan Guru. Imam Abu Hurairah aran Abdurrahman bin Sakhr Ad-Dausi Al-Yamani, jam 7 wan saq tunggun sembahyang Jumat. Mu ite, wah khutbah kedue masih ndeqman berangkat. Ye, ruen manusie akhir zaman. Angkaq lueq-lueq, dataq tunas ampun maaf. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Bareng-bareng. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Sekali malik, astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟